Ok, nos ta bek. Shonan tur pa bai. Felis tardi un bes mas riba bosan. Danki ku nos ta den bosan kas. Danki nos yuba telefòn. Tin hende ku ta bayendo kas den outo, telefòn pone nanan ta sigui entrevista ku thanks. Nos ta kontento, nos ta honra echo ku bo duna nos bo konfiansa. Shalisa bo ta lantá ainda. Danki ku bo ta laga nos ta den bo kas tur dia. Ban share e programa aki. Ban share esaki pa un i tur por mira ku nos ta riba kaya ke Dubai. Despues di esaki nos ta bai otro sede. Asina nos ta bin keda kore te ora ku polis òf e mandatarionan disidí ku nos no por ta riba kaya mas awe nochi. Nettie, nos ta na hasi divishon awor aki. Un tardi un bia mas, nos ta un biaha mas live, bèrdat? Awor aki na tercera divishon. Sí, un bon tardi, un bon nochi pa esnan na Hulanda kon ta pará ku e situashon na Hulanda, ken ta ganando, ken ta esnan ku ta resaltá den elekshon na Hulanda. Bo a puntra awor esaki si ta lantá ainda? Sigur ke ta lantá, pasobra awor e bira kontando voto na Hulanda. Sigur ke ta mes un na Hulanda. Ya, eh? Sí, amo. Ey, Jonan tur, nos ta kontento ku nos por ta huntu ku bosan. Awe nos ta huntu ku un kandidato ku ami no a mira demasiado den publisidat, anto mi di bosa mi ke tende di e papia, mi ke tende su su pensamentunan pasobra ku mi sa ku ta un gai ku hopi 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 talento. Zurich Cristina, konosí komo Prelo riba lista di vishon. Zurich, kon ta ku bo? Anto nos aki, ma balota e kampaña aki, pa mi ta promé bia, pero e ta un great eksperensha, great di konèkt ku tantu hende, nos a kana bario, mi a konosé masha hopi hende mes. Anto, ya, e spanning no, ke men djabièrnè ta yegando awor aki, mi ta hopi ansioso pa e dia yega pa kaba ku nos wak kiko pueblo ta bai papia. Mi ta kòrda den den mi sa bisa anteriormente, mi ku bo ta papia hopi di politika, pero nunka mi a spera bo riba lista. Kon ku bo a tuma desishon di subi lista? Bo sa, normalmente mi ta un guy ku mi no ta, bo sa, mi no ta wòri mashá ku tur kos, mi ta hopi den mi mes, mi ta un hende basta trankil, basta reservá. Pero algun aña pasá ku un tiki tiki bo ta birando grandi, bo ta bira tata, bo ta kuminsá mira ku ta nesesario pa bo wòrdu polítika, pasobra bo mester wòrdu kiko ta pasa den bo pais i kon desishonnan di nos gobernantenan ta bai afektá bo mes personalmente i bo famianan. Dus esei mi a kuminsá ta wòrdu polítika hopi, anto esei a pone ku mas tiki tiki sinti manera un yamada òf un calling pa mi tambe te aportá. Mi ta mende mi ta gusta hinka mi kurason den kualke kos ku mi hasi, anto djina mi a kuminsá sinti ku mi ke ta parti dje kos. Oké. Partido Vishon, ku mi base skoho Partido Vishon? Bon, ma wòrdu aserká pa drenta Partido Vishon. Ora ku a splika mi kiko ta e konsepto di ku ta grupo di laga nos bisa hendenan ku no tabata den politika nunka, pero ku awor aki dor di e situashon aktual nos a sinti ku nos ke aportá, nos ke bini ku nos konosementu. Anto bo sa ta fásil lo bia ora bo ta na un partido di di futbòl òf para kanta di nan grita kiko nan tin hunda skòrbe bala bin ke den ja kiki pero ta un kaminda ku bo mes tin ku subi e vèlt pa bo mes duna di bo parti tambe. Ora bo e isla kita di nos kompletá anto ta laf di keda reklamá reklamá so òf sinta duna komentario so sin ku bo mes ta adoptando nada. Anto esei ta foral e e e sintimentu ku ta biba bou di nos ku nos tur ke aportá, nos tur ta hendenan nobo, kompletamente nobo den arena aki, anto ku nos konosementu, nos preparashon, nos estudionan, nos eksperenshanan, nos proyektonan ku nos a hasi, anto nos tur a join huntu komo un team pa trese un un vishon nobo, un pensamentu nobo, un manera mas moderno pa hasi kosnan. Bo menshoná e estudio, proyektonan ku ta ta bon, nos ban tiki riba bo bo profeshonalismo. Korekto. Mi mes awor aki mi ta un mi ta un komo bisa un marketer, un digital marketer. Esei ta loke mi ta mas versá den dje. Anto banda di esei mi a bira un empresario, met name ku aña pasá ora ku lockdown a kuminsá, nèt mi tabata bezig ku un plataforma di e-commerce kaminda mi kier a yuda empresarionan chikitu pa nan tambe tin un un webshop pa nan bende kos. Anto nèt mi kier a lansa den komienso di aña, aña pasá a bini e lockdown, a bini e covid, bo ta pensa un ratu otro anto i mi a switch over bai na delivery di kuminda. Pues awor aki mi ta doño di mi mes digital marketing agency, mi yama Plus Marketing. Anto tambe mi ta doño di Curadice punto cv ku ta un plataforma di delivery di kuminda. Ok, ok. Um, essa para nem pensa que net, se eu não tinha por bestel um tot twee Então vai Ja, mas nos a tene kuenta ku e toke de keda, dus sheltor nos a stop ku bestel pa nos kaba ku 8 pa mayoria restaurante se 8 tambe. Dus Esei ta e diferensia, no? Manera na nos ta Hulanda lugar nos ta imaginá mas riba kaya mehor, pero bo kere bestel si. Si. Si, aki na e medidanan no tin ki otro. Awor, si mi kue bo ekspertisio, anto mi bin keda den Partido Vision. Partido Vision gana elekshon otro mañana na Rustia. Unda nos mira Julia? Ami ta, komo empresario, mi ta sinti hopi afinidat pa e área di ekonomia. Met name mi mes ta gusta parti di digitalisashon i inovashon. For di, ban bisa, 3 aña pasá mas o ménos, na 2018, mi a konosé kuater kolega komersiante ku nos a partisipá na un evento di meio ku yama Curaçao Innovathon. Anto einan nos nos mester a trese un solushon digital den e kategoria di solushon pa gobièrnu. Einan nos a titulá di dos lugá. Anto nos a disidí di sigui traha huntu i nos a lanta un fundashon ku yama Smart Mobility Caribbean Foundation ku e meta ta di e fundashon pa fasilitá bida di hende, te meni siudadanonan alsa nan kalidat di bida pa medio di solushonnan digital ku nos a trese. Anto nos promé proyekto tabata ta na 2019 nos a lansa e plataforma Curaçao 311. Esei tabata un plataforma kaminda bo konosé e konsepto 911 ku ta pa emergensia, pero 311 ta pa kosnan ku no ta emergensia. Kosnan ku bo ta enkontrá tur dia, problemanan, situashonnan ku lus mester kai riba nan. Pa via di nos plataforma kada siudadano por partisipá den kuido di nos isla, den solushon pa nos isla. Nos tin algun kategoria manera por ehèmpel, buraku den kaminda, infrastruktura defisiente. Aña pasá ta tin tambe, òf 2 aña pasá ta ta hopi den e parti di produktonan ku a kaduká. Nos tin animalnan ta kana lòs, shushedat, illegal dumping. I tambe den e kopi nos a hasta agregá dos kategoria ku ta violashon di aglomerashon òf violashon di toke de keda. Anto loke e app ta hasi ta ku un siudadano por saka un potrèt, e e app ta pue location di e di loke bo a saka, bo ta keda anónimo, anto e ta pone riba un mapa ku bo ta mira na Curaçao 311.com. Anto einan kada instansia ku pa nan e informashon ta relevante por haña akseso serka nos pa analisá e problemanan aki, analisá tur loke Komunidat ta raportá pasobra komunidat ta bira e ora ei wowo di e instansianan aki. Nos nos ta kolektando data pa yuda instansianan por tuma manehonan mas dirigí, mas spesífiko a base di e problema, a base di e data ku bo tin. Antes nos a kustumá di krea yen maneho budgeteng ku zoveel, pero awendia ku tin digitalisashon, inovashon, teknologia, ta hopi fásil pa bo kolekshoná data i sa mas dirigí kiko bo ta bezig ku. Anto na 2019 ora nos a lansa e plataforma ei, nos a gana e Curaçao Innovation Award tambe pa esei, pa e parti di inklushon ku nos a a inkluí tur tur hende den e proseso, tur tur hende por ta parti di e solushon, nos tur ta yuda kuida nos isla. Komunidat den wowo, instansianan ta bin pa solushon. Interesante. Ja, interesante. En dan nog manera un perspectiva. Er is wel future in vooral de parte di tecnologia, vooral de parte ku toch bai na dje, sobre e mundo e kon se ta desaroyá, dus no keda eigenlijk den e parte di Analoog gewoon, wat Sí. Anto e plataforma aki nos a kre'é totalmente for di nos mes saku, nos mes esfuerso. Nos ta un fundashon non-profit. Nos a disidí gewoon ku nos ke aportá na e proseso di digitalisashon i inovashon di nos isla. Anto nos a krea e plataforma ei komo nos promé proyekto. Anto ta algu ku nos komo sinku empresarionan ta hopi orguyoso di dje. Mi tin ku menshoná por ehèmpel mi otro koleganan ku ta Luigi Scuoto, nos tin Joost Steen, nos tin Richard Krieger, nos tin Nelson Mambe i mi mes persona. Nos sinku ta reuní. Nelson ta yu di Konoce Nelson Mambe? Ah, mi mi konoce. Sí, Awor- Pero ora ku mi skucha bo papia di esaki, mi ta como, right? pone puntra mi mes di comida den perspectiva di politica y gobernacion. Tur sa cu e actual, nos bisa, e actual sistema di gobernacion actual awor awor aki ta masha anticua, lo pone cu hopi cos eigenlijk no por ta na manera nan mester ta, como cu registracion na transhi mes, no ta conecta cu SVB, conecta cu belasting, conecta cu ta pone cu e cos ta wordo bloquea. Pero mi escucha o papia, mi bisa e tin e perspectiva nan cu e cos nan por wordo regla. Como ta mira con mes den gobernacion di parti aki? Correcto. Un di cosnan cu Vision ta para pe ta innovacion y digitalisacion pa eficiencia. Eficiencia di aparato publico. Mi colega Rainy Julian a duna un presentacion wak riba vision.cw of riba nos Facebook. Caminda el a splica con, por ehempel, na Estonia, un hende por registra su negocio den 30 minuut online. Correcto. Anto di con aki nan ainda tin cu cana pasa tal instancia, esey bay aki, esey bay mete un zegel aki nan. Shonan e nos ta bezig cu nos tin tur cos na nos disposicion. Nos mester kita porque e mito cu digitalisacion ta complica, anto cu e ta costoso. Wak e plataforma cu nos mester crea sin fondo, sin nada, dentro di algun siman nos a gana Innovation Award, inclui henter comunidad. Anto esey ta e parti cu ami ta mira mi mes den dje, vooral pa cu vision y pa cu e planes cu nos tin pa nos isla. Ora mi tende cos aki, ya mi ta mirando caba cu Partido Vision cu cartera di enseñansa. Ta un cos cu algo asina den un Correcto. Enseñansa sigur ta un di e carteranan cu ta spreek nos aan hopi, pasobra nos tres pilarnan cu nos ta para pe ta enseñansa, desaroyo economico y desaroyo social, pero caminda e hende ta central. Nos tin cu traha pa nos hendenan. Nos hendenan tin hopi potencial, anto nos hendenan mester haya oportunidad igual. Nos ke igualdad di oportunidad pa tur hende, den e parti social pa tur hende, den e parti di oportunidad economico pa tur hende. Nos tin cu prepara nos ciudadanonan pa nan por aparato por ta un profesional cu bo ta sinta na Corsou, traha un compania na China of no. Si, pero actualmente mi sa tin hopi hende cu tin trabou na Hulanda, nan ta biba na Hulanda, tin trabou na Hulanda, pero nan ta aki na Corsou ta trahando. Lunas aki na Corsou caba, pasobra ya, nan no bay traha toch nan trabou, tin cu traha na cas, awel nan bin Corsou, nan ta traha na Corsou, pero nan trabou na Hulanda y nan tin gasto cu cos na Hulanda, si. Correcto. Anto, nos mercado asina chikito cu nos no tin materia prima cu nos mes por exporta, pero cu nos por exporta nos servicio y conocimento. Anto, aki nos ta hopi, hopi bon. Vooral den e orange economy, cu parti creativo tambe, parti di arte, parti di deporte. Si, anto creando cu e plataforma digital aki, nos ta bay usa pone nos hende na epo pa nos por competi y crece nos economia tambe. Hey, mi ta mas contento nos por un conversacion asina cu Cuba, pasobra Cuba ta un disnan cu ta un perspectiva pa politica den futuro. Mi ta spera cu vision di gobierno nos lo tende mas libo. Mas eu queria mencionar algo. Mas eu queria mencionar cu despues cu nos a gana Innovation Award nos fundacion, nos a acerca pa diferente compania pa sigui develop apps nan, aplicacion pa nan, etc. Anto, si bo recorda bon, 2 siman pasa, a lansa e app nobo di APC Bus. Yeah, correcto. Un app cu nos a desaroya. Ta un app cu Mi otro palabra, pero nos tin mensahe poco di mi papo, pasobra app entrevista cu tambe, mas Si bo yega di pensa, mas sorry na, mas sorry mi pensa na app entrevista cu ta caminda. Ele na e live riba na telefon. Riba na telefon, si, si, un app ora ey, pero laga nos palabra aki cu despues di eleccion, un siman, 2 siman, 3 siman, nos ta combersa mas amplio den programa di profesional, caminda cu bay mas di contenido aki. Pa eleccion otro mañan proximo, kico ta bo mira, kico ta kere cu e vision lo resulta como un partido nobo, hoben, dinamico, creando cos pa futuro, bo bril tu camina, uno va yega solamente un bril. Hoy, ora mi cay sinta aki, mira, ah, un bril tin glas tambe. Si, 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 si. Kico bo bril ta bisa bo? Kico bo bril ta bisa bo cu despues di Bo sa, Ami ta mira e elekshon di djabièrnè awor un elekshon sumo sumamente importante. Nos tin algun aña ta pasa den un status quo kaminda ku nos no ta bezig ta da stap dilanti, mundu ta bezig ta bai na e pais aki. Anto mi ta pidi tur hende, si bo ke pa bo futuro di bo yu òf e siguiente generashon pa garantisá, bo tin ku vota pa vishon. Tin ku tin ku vota pa vishon. Nos tin un tim prepará i hopi hende ku konosé nan materia. Nos tin Roy Wilkins ku konosé infrastruktura. Nos tin Marcos Cova ku konosé ekonomia. Nos tin Miles ku konosé turismo. Nos tin Rainer Schouten, mi mes persona, ku ta den e parti digitalisashon. Nos tin Shomon de Lima, Rianella Gijsbertha, dosente, parti sosial, Cucho Sanguinero, mucha hòmber ku ta traha ku resosialisashon di nos detenidonan. Parti sosial etcetera. Te meni nos tin un Roy. Roy Wilkins. Roy Harms. Roy, ah, eh, Roy Harms, konosé aviashon. Tambe e tuma kune nos airport daar na Catalunya. So meni nos tin un team hopi kompleto, nos ta un team nobo nobo, nos niun no tin rubber stamp ni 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 niun bo sa nos no tin niun lazo polítiko, si, niun lazo. Nos a tene un nos a tene un screening interno. También dia nos a kuminsá nos komo partido pa nos por nos konfiansa ku otro, nos tur a bai de akuerdo pa pasa un screening i un assessment pa tur hende ta trankil ku nos tur aki den ta limpi limpi. Anto mi ta kere ki mas por bo ke si bo si bo no ta konfia loke ta pasando bo sa ku akinan lo bo konfia, bo sa ku akinan nos ta limpi, nobo, inovativo i nos no ta pensando short term pero nos ta pensando long term. Nos tin kurashi pa tuma desishonnan ku ta difísil, ku hopi hende tin miedu di tuma pasobra nan ta kòrda si tin elekshon kuantu voto nan ta haña si òf nò. Nò, nos ta bai pensa pa futuro, nos ta bai pensa pa nos yunan ta bon. Kasi kasi mi ta finalisá bo esaki, mi ta lamentá ku nos a kòmbersá promé. Kasi kasi mi ta bira esei, pero no ta nada. Despues di elekshon nos ta sigui kòmbersá pasobra nos ta kere ku nos nos hóbennan mester siña esakinan tambe, mester tende esakinan. E oportunidat ei ta yendo Kòrsou tambe, nos ta kere ku Kòrsou ta wantá teknológikamente, ta e tin un grupo ta wanta un pais, pero tin un grupo di hende ku si ta desaroyá i konosé den e parti teknologia i abo ta un di nan, sin mas. Masha danki mes ku nos por tabata den Mosan Kas un rato den, komo se yama e gran Sentro Visionario, no? Sentro Visionario. Sentro Visionario ku nos tabata kina nan. Un bes nos tin, un bes nos tin seis or, nos tin ban kòmbersá deporte ku Jadek Magdalena. Jadek ta bai papia over di nos vishon pa ku deporte. Jadek ta meneer di Tobeko, no? Korekto. Unda meneer ta? E mester ta. E te, e te, laga nos wak un minuut. Si, si, laga nos wak un minuut. Jadek tin hopi plannan, hopi, hopi trade pa ku deporte i arte komo parti di nos kurikulo di enseñansa. So un mucha mester por wòrdu desaroyá for di na yòn den e talentonan ku e tin. Anto Esei ta algu ku nos ta bai hasi awor aki, seis or pa ocho or. Tur hende ku ke bini ku ta ku tin afinidat pa deporte, pasa un ratu serka nos. Ta dje ta bini. Dje di kambia bosan kambia stul Si, si, si. Ey, dje lo hopi danki. No, danki na bosan. Kambia stul dos minuut so, no hopi largu pa bai. Xavier, Danki Gonzalo. Gonzalo, nan ta kuminsá mi story, ma mi un pabien pa e debate Si, ku si, ta si, si. tremendo, Esei mi a Esei mes. tremendo. Mi bisa e kos manera nan ta. Dje ta un hobennan den e debate di hobennan ku tabata tin siman pasá ku a resaltá masha hopi den mes i hopi bon. Mi a komentá tambe mi a me pabien pasobra mi ta ègt sinsero. Bo mester laña ku nèt den hopi. Baña kos. Ah, sí, no, Sí, el baña like, varios, sí, sí, el like. varios, sí. No, pero ahí como está, pues, no, pero ese mundo, ese mundo, ese mundo, ese también, como le, sí. Sí, el like. Pasobra ègt mi ta bisa ku siman pasá mi a sinti mi orguyoso ku mi por bisa ku un futuro. Anto Jaded ta un di e hóbennan ku mi a mira ku mi por a bisa, hey, nos tin polítikonan no por na kaminda i ku tin e pais aki na kurason i ku ta bai tambe pa e pais. I ku Jaded a hasi e eskoho ideal algun siman pasá. Esei a hasi eskoho di bini aki. Tambe baña, no? Tambe baña, sí, ok. Jaded, ban kuminsá un rato sigui kua tipo di deporte. Deporte, deporte ta kurason. Nos ta den un pais ku deporte ta keda wòrdu konsiderá komo algu èkstra, no ta e base di edukashon. Nos tin, ami por bisa bo ku nos tin diesun aña den e konsiderashon aki, pero sigur ocho aña mas promé kaminda nos ta papia ku deporte mester na kurikulo di skol. Na 2013 si tèk a bati na porta. Bisando ku no tin sufisiente dosente di gimnasio pa ama bai representá mi di ku kon kosnan no a bisa ku aña pasá esnan ku tin awor e pa ku penshun. Kiko nos ta ban hasi ku maneho di deporte na Kòrsou? Danki pa invitá mi. Danki pa e komplimentonan. Anto pa mi kuminsá ku prima persona, e plan pa ku deporte ta partí den tres diferente fase. Un fase pa ku enseñansa, Nos deporte parti di di nos curriculo, dus lo bira mesun cos cu un vak cu wiskunde of Nederlands of biologie, whatever, e ta bira un vak cu ta record na nos school a partir di dia cu bo ta na Latinoamerica y también nos no conoci cu bo ta haci deporte of arte den e oranan aki. Esey ta uno. Dos, ok, si dos, e otro parti ta e parti di federacionnan deportivo. Tur hende ke hasi tur tipo di deporte, pero mi federashon ta enseña mi mes komo presidente di FEFECO ta mas bien ku first hand e supsidio ku ta hende gobièrnu ta den dies, 15% di hende ku presupuesto. Dus nos tin ku henter un plan kaminda ku bo ta bai generá entrada nobo ku ta bai sèk dediká na deporte. Pa aña tin 10 mion ku gobièrnu ta bai na deporte, kual di dor partí den 39 diferente federashon. Dus Wow. di kere nos usa. Planifiká ku si televishon ke di enseñansa otro aña ku Dios ke den luna di aprel, mei, mi no tin ku publiká ku tin un federashon ku ta sintá ku no tin sèn pa nan representá Kòrsou pafó, pasobra tur aña mi binti tur aña tin mesun kos ei. E úniko manera ku lo por haña bo publiká esei ta si e federashon i spesífiko no ta kumpliendo ku e plan ku nos tin. No ta sino ku komo ta landa federashon e plan ku haña Sí, sí, sí. tin un fórmula ku bo tin bai sigui nos komo pais, komo gobernashon, bo tin stipulá kiko ta bira ku vision and mission pa ku deporte. Bo ta tin un voorbeeld awor aki ku bijvoorbeeld nos ke pa Kòrsou den 2030 tin 50 atleta a representá nos a nivel internashonal. Anto tur sobra federashon tambe traha un plan a base di e mira ei. Anto bo tin ku kumpli ku sierto eksigensianan, anto a base di esei bo ta haña bo supsidio. Pero naturalmente e plan ku nos tin ta pa e supsidio yega kasi na 37 mil pa aña. Dus Anto FDDK ta keda eksistí, FDDK ta No, no, no bin nada nobo, no bin ku aventura. Mester nos tin strukturanan in place pa ku ta funshoná, ku no ta haña ni material ni e modo finansiero pa por hasi. Dus bo ta tene nan in place, anto bo ta duna nan e fasilidat pa por hasi. Dus bo ta volver otro federashon ta esa via di bo mes bailando ku stop. FWAP na ta haciendo un trabou, un duna nan subsidio pa nan por sigui hasi. Dus tipo kos asina, banda di esei, no papia tambe di e parti di atleta profeshonal na Kòrsou. Ainda ku bo por bin hasi deporte komo un trabou. Dus un voorbeeld simpel, un limar ku mi pasa, ta hende ku biba na Hulanda, ku por train un nivel altu anto por representá Hulanda. E por biba na Kòrsou, train e mesun nivel ei, representá Kòrsou na nivel internashonal. Entonces e genera sèn pa e mes, e genera sèn pa nos komo pais, e ta hisa e nivel di deporte, anto tur hende ta kontentu. Esei ta e tres. Último pregunta di mi. Esta zona ideal, ojalá mi por ser mi wowo ta mañana mi ser gobierno pa esaki, pero tin un situashon formalmente, financieramente di e pais. Anto, por cierto, laga mi bisa esnan ku ta sigui nos, tur kos ta indiká, wak mi ku nana, tur kos ta indiká ku Mr. Konopi lo keda. Esnan wak den kamera aki nana, e wak asina aki, no, mira toch, mira toch, pero VVD ta Kómodo. Si, kómodo den e zetel aki na tin 36 ta bayendo kaba. Si, hasta na CDA, si. Keda na kabes awor. VVD ta na kabes, anto CDA, si, CDA tambe, 14, 3, PVV ta di dos, pero tur kos ta indiká Ku D66? Hopi bon. Si, bai dilanti, si. Den, si, mi no ta mirando, no, den tin bom. Ya, na dos asiento ainda. Dos ainda? Si, dos asiento. Si, ta mantené dos. Pero planifiká ku, komo ta bisa? No tin sèn pa hasi kos tan altu. Signifiká ku nos tin proyektá pa por ta, so si no bo ta ñami, riba bo otro bo ta ñami, bo no a kumpli. No, esei ta e problema. E parti di koho ku resién un pakèt, no ta afektá e plan ku nos. Actually, e plan ku nos a traha ta teniendo na konsiderashon e parti di koho i plan pakèt, muy probablemente ta bai. Dus tur loke nos a papia aki ta kosnan ku por bai generá entrada nobo, dus no ta afektá nada di loke Hulanda ke bin kuné, nada di loke tin kaba, bo ta kita semper un otro kaminda, ta ideanan nobo, sugar tax, development tax, semper gasolin, lo pa deporte, ta kosnan nobo ku bo bai bin kuné ku bai generá entrada, ku bo por bin kuné den mester di di nada di kosnan di por tene kuenta ku mundu e partinan ei paso e no ta tochi einan. Bo mester siña di Hulanda p'e. Bo ta come generá entradanan nobo ku bo ta dediká estrictamente pa arte i deporte. No tin ningun problema. Ok, ei si masha danki mes. Nos ta bai desarmá pa nos. Sí, por eso está aquí. Yes. Sigur, sigur. Nos ta hacer. Shona, nos ta bai sign off awor aki. Nos ta ban a otro camindanan importante, porque nos tin bai e bandanan. Sí, bandanan. Sí. No, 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 no. Sí, banda. Su, sí, señora. Sí, señor. Sí, sí, señora. Nos bai siga señora un rato. Anto pa despues señora nos bai ora ei. Nos bai. Aí banda nan, no? Aí banda. Abou. No, aí banda nan promé, nos bai abou. Pero yo nan que no se queda riba kai. Queda wak mi shuri tambe join nos, que mi no bes que ami ta landa pe stoel shuri ta sinta bon, que mi te veo. Ah, ok. Bon, Bye, Shonantu, bye. ciao ciao. Te veo.